Uga beritandu kerina? I bas tahun si mbaru enda, selama bulan Januari, enda me bahan si peduaken i bas kita ngikuti PA Moria. Jadi, sope denga ipeseh kami Kata Dibata sebagai bahan PA Morianta, mari lebe sipesikap ukurta, sidahi Tuhan i bas pertotonta ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan. Enda me bahan PA Moria si peduaken i bas tahun si mbaru enda si ibereken Kam man kami kerina. Tetap bereken semangat bage pe kejuah-juahen si ngarak-ngarak geluh kami, gelah arah kekelengenndu si mbelin e, Bapa, banci tetap denga ergiah-giah ukur kami i bas kami ngikuti PA Moria, terlebih-lebih i bas minggu enda. Endam pengarapen dingen pertoton kami, pesikapndu kami kerina. I bas Kristus kami reh ku lebe-lebendu. Amin. Kata Dibata sebagai bahan PA Morianta i bas minggu enda, mari sinen erpalasken kitab Kuan-kuanen pasal 1 ayat 3 seh ku bas ayat 6. Dalam bahasa Indonesia, kitab Amsal pasal 1 ayat 3 sampai dengan ayat 6. Iogeken kami kata enda man banta kerina, bagenda katana. Tujun pengajaren enda. Iajarkenna kalak maka nggeluh pentar, bujur, adil dingen benar. Iajarkenna kalak si langa erpengalamen gelah cerdik, kalak si nguda gelah pantas dingen pentar. Pengajaren enda banci nambahi pemeteh kalak pentar, janah kalak si enggo meganjang sekolahna pe banci erlajar i je nari. Alu bage banci mbages isipatina erti si terbuni i bas pengajaren enda, janah itehna njabap persoalen-persoalen si ibereken kalak pentar. Endam Kata Dibata si seh man banta sebagai bahan PA Morianta. Jadi, sebagai tema i bas minggu enda, senina Moria, ulih metenget ras megermet. Jadi, erpalasken tema enda, enda mungkin sada hal evaluasi sitik si lakoken, enda sada tema pelayanan Moria i bas tahun 2020. Jadi, kai enda erti megermet ntah pe metenget? Megermet mungkin banci siertiken adalah metenget banci siertiken sebagai bentuk sipat ntah pe biak perbahanen hati-hati. Ras pe megermet banci siertiken sebagai menjelimet. Ia mungkin secara umumna banci siertiken. Janah tujun engkai maka kita metenget ras megermet, tentuna gelahna kerina Moria. Semakin dibekali, semakin pentar kita, semakin bijak ndalani kegeluhen, baik i bas mempersiapken kesehaten, bage pe keuangen, bage pe keputusen, bage pe ras hal-hal si deban si banci sipakeken lako banci nambahi kepentarenta i bas ngaturken kerina perdalanen jabu bage pe pelayanen Tuhan. Pelayanen i bas dahin Tuhan. Jadi, adi ngerana kita soal metenget ras megermet, tentu enggo ndai ikataken kai ulihna kita semakin pentar, me bage. Jadi, i bas paksa enda, ndalani kegeluhenta i bas masa pandemi enda pe, jaga kesehatenta, ngaturken keuangenta, enggo melala kita isuruh metenget ras megermet rikutken pengalamenta selama tahun 2020. Enda enggo ka taruhken Tuhan kita bengket ku bas tahun 2021. Tentuna enggo lit bekal si harus sipersiapken i bas kegeluhenta, sebab masa-masa pandemi si lit denga i bas bayang-bayang kegeluhenta. Langa sieteh enda ndigan lawes i bas kita nari, tapi bekalta sebagai anak-anak Dibata, iberekenNa kal kita kerina hikmat kepentaren si rehna i bas Dibata nari, si ngarak-ngarak kerina perdalanen kegeluhenta, baik kita sebagai nande i bas jabu, bage pe sebagai Moria GBKP. E maka sinen enda si peduaken, sinen erpalasken teksta enda. Kai kin tujun Salomo nehken pengajaren? Tujun Salomo nehken pengajaren erpalasken perikopta enda. Mungkin banci sinen lebe sada hal si ituriken i jenda i bas perikopta enda emkapen, gelah banci arah pengajaren Salomo enda nampati kalak gelah pentar. Nampati kalak gelah pentar i bas bidang kai enda tentu sinen kari si uri poin per poin kai gunana kepentaren e i bas kegeluhen kalak si ngaloken sada pengajaren. Janah pe berikutna, Salomo i bas nehken pengajaren enda emkapen makeken kesempaten nehken pengajaren ras pe ngaloken pengajaren si mehuli. Artina, kesempatenna lako banci nehken pengajaren ras pe kesempaten kalak ka guna ngaloken pengajaren si mehuli e. Janah i bas kesempaten nehken ras ngaloken pengajaren si mehuli enda, tentu i bas berbagai-bagai bidang, sikap kegeluhen dibutuhkan untuk menunjukkan sada sikap. Kalak si ngaloken pengajaren tentu lit bedana ras kalak si la nggit ngaloken pengajaren. E maka poin berikutna erpalasken perikopta enda, gelah kalak ngasup ngantusi ranan si mbages ertina. Artina pengajaren si ibereken Salomo enda i bas ayat 2 nuduhkensa melatih kemampuan untuk banci memahami. E ia i bas ayat 2. Jadi, pengajaren si ibereken Salomo enda emkapen melatih kemampunta kerina, gelah banci kita enda memahami. Sebab dehndu urusen memahami enda labo kerina kel lit bas kita. Adina nina kita kalak Karo dehndu, beru Tarigan ngenca ngasup erpengagak nina. Tapi enda la enda tergantung beru, tapi kerina kalak si nggit ngaloken pengajaren akan diberikan kemampuan untuk bisa memahami. Enda ia hebatna pengajaren arah Kata Dibata si ialoken kita. Selanjutna, senina Moria si ikelengi kami, adi sinen enda si jadi bahan PA Morianta enda mulai i bas ayat 3, ituriken i jenda emkapen pengajaren Salomo si iberekenna man banta kerina, njadiken kalak jadi kalak si bujur, adil, ras benar perbahanenna. Endam tujun pengajaren Salomo enda. Jadi, i jenda pe salah sada kesempaten ka nge enda. Kesempaten membenahi diri menjadi kalak bujur. Kesempaten njadiken dirita jadi kalak si adil perbahanenna. Njadiken dirita jadi kalak si benar i bas perlagu langkahna. Endam si ikataken kesempaten membenahi diri dan memperbaiki diri, si kin enda ituriken i bas ayat si peteluken. Bage pe si idah selanjutna i bas ayat si peempatken. Seh maka pengajaren enda menjadiken kalak si nguda gelah pantas dingen pentar. Endam salah sada menyangkut ku bas tahun pelayanan tahun 2021 enda. Emkapen generasi muda menjadi berkat. Kalak si nguda jadi pasu-pasu. Salah sada bagi si kataken Salomo enda ndai emkapen membekali kalak si nguda e, gelahna ula kalak anggap enteng man bana dangkal pemahamenna kerna Dibata, dangkal penggejapenna kerna penyertaan Tuhan, tapi dibekali gelah pantas dingen pentar ia, makeken kemampunna, kepentarenna, waktunya, dirinya untuk Tuhan. Endam salah sada rikutken sasaren tahun 2021 enda bage kam pentingna pengajaren si ibereken Salomo enda. Enda ayat 4. Selanjutna senina Moria, pengajaren Salomo enda tentu nambahi pengalamen kalak si enggo beluh ras kalak si enggo pentar. Enda perlu si renungken. Rusur kal kalak ngatakensa senina Moria, "Ya, ku gereja pe eng lalap Pustaka Si Badia si manoraken, PA Moria pe, temanta enda tahun si lewat pe enggo kam lit." Tempa-tempa kita erbelas bage enggo sidat kerina ras si angka. Tapi erpalasken bahanta enda, kalak si man ajarenken e, kalak si perlu ngaloken pengajaren e, bukan berarti kalak si la pantas ataupun kalak si kurang pemetehna. Tapi nina Salomo enda i bas ayat 4 ditujukan kepada semua kalangan. Kalak si enggo enda meganjang sekolahna, kalak si enggo melala pengalamenna, kalak si beluh ras pe kalak si pentar, semua harus tetap diajarkan. Tetap harus ngaloken pengajaren e. Sebab enda penting lako banci jadi pedoman kegeluhen i bas masa-masa kegeluhenta. Sebab ngerana kita soal masa-masa kegeluhen, pasti akan lit perobahen i bas fase-fase kegeluhen si bentasi kita labo seri lalap. Masa kini, masa yang akan datang, e tentu lit fase-fase kegeluhen si erbahanca menuntut kita untuk belajar dalam segala hal apapun. Harus kepeken kita belajar, membenahi, membekali dirinta. E maka enda pengajaren enda ibereken Salomo. E maka sinen ka tole i bas ayat 6 ikataken jenda, "Kerina enda ibekali gelah banci pentar, bage pe si kurang cerdik e menjadi cerdik, gelah kerina kita dimampukan oleh kebenaran Kata Dibata si jadi tolak ukur, gelah banci kita mampu menjawab apa yang dibutuhkan oleh zaman i ja kita nggeluh i bas paksa si genduari." Jadi alu litna tujuan Salomo mereken pengajaren enda, mungkin bisa kita mengevaluasi kegeluhenta, senina Moria si kelengi kami i bas Tuhan. E maka poin si peteluken si jadi renungenta e mekapen uga kita sedekah enda merespon sada pengajaren si ibereken man banta. Enda perlu sipikirken. Adina Salomo ndai jelas kal i bas perikopta enda, membenahi, membekali, mengajarken kalak si la pantas menjadi pentar, kalak si enggo lit pengalamen gelah reh beluhna, kalak si pentar pe gelah reh payona ia nggeluh. Ras pe adi lit persoalen-persoalen si ibereken kalak si pentar, kerina kita banci enda enggo ibekali alu pengajaren-pengajaren bagi si ibereken Salomo ndai. Gundari kita i bas jaman si genduari enda. Masa-masa pandemi enda, senina Moria, melala kal kalak enggo lanai merhat megiken pengajaren. Apalagi itu pengajaren yang sifatnya itu mulu nina kin. Tapi i bas kita ngikuti PA Moria enda, Salomo mengingatkan kita tidak ada istilah cukup untuk belajar. E maka bagi usur si begi long life education. Kita enda la lit istilahna aku enggo tamat erlajar, enggo bias pengalamen. Lalap kepeken kita perlu erlajar membenahi diri kita di sepanjang waktu dan zaman. E maka Moria erpalasken kata enda, perlu kita tetap metenget, sebab kai si terjadi bas kelewetta enda harus kepeken kita membenahi diri kita. Perlukah kita megermet gelah ula kita enda terlena dengan situasi apa yang ada. Tapi harus kita enda makeken sikap hati-hati, menjelimet dalam segala hal apapun, gelah ula kita enda korban dalam situasi yang tidak kita mengerti. Gelah ula kita jadi oknum pelaku situasi si erbahanca ceda kinirsadan e. Tapi kerina kita iajuk, gelah kita kerina ngalaken situasi si lit, kalak si metenget ras megermet, pasti dia akan memakai hikmat yang berasal dari Tuhan, gelah banci terjadi keseimbangan hidup dan iman di hadapan Tuhan. Selamat er-PA Moria, kiranya PA Moriata i bas minggu enda nambahi semangatta lako banci hidup hati-hati dan semakin menjelimet kita ngenen situasi sekelewetta. Benahi dirita, benahi jabuta bage pe perpulungen ni Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami erpalasken kata enda, Bapa. Gelahna kataNdu si jadi gelemen, si jadi persinget man kami kerina Moriandu. Mpengasup kami gelah banci ibenahi kami diri kami, pemeteh kami, rikutken kengasupen kami bage pe tetap itambahi rikutken pemeteh si ialoken kami tengah-tengah kegeluhen kami, termasuk enda tegoren-tegoren arah kebenaren kataNdu si ningetken kami gelah kami reh payona nggeluh i adep-adepen Tuhan. Enda me pertoton kami, i bas Kristus kami ertoto. Amin.